N'akanyamuneza ntangere mfise kuri uyu munsi. Uyu munsi abagumyabanga basubiye kuntera iteka kugira ngo nze ndabaserukire. Binteye akanyamuneza kuko vyerekana neza ko igikorwa mwari mwashinze ubwa mbere nakiranguye, kandi mukongera mugashima. Turashimiye rero Imana mushobora vyose, kuko twarabonye ko imigambi dufitiye atari imigambi y'amarushwa, ariko ari imigambi y'amahoro, kugira ngo iduhe kazoza no kwizigira. Ndashimiye abagumyabanga kuko mutakijuragirika, muzi neza iciza muhitamwo. Komeza inzira rero mwatanguye, mukomeze umurego, kuko iyo muja murahazi, iyo muja murahazi, kuko mwasavye kubabera umudereva gusa. Nanje sivyo niga. Reka dukomeze urugendo, kuko turavye aho tugeze turahaye, turabona aho tugiye. Nari kubabaza nti: mbega munyizigiye kwiki ko mwanyizeye? Inyishu ndayiha: ubwa mbere sinduwiga, ubwa kabiri ndashiririye. CNDD-FDD ramba! Banyakubahwa mwese, kugira ngo dushike neza kuri ca gihugu giteye imbere, nuko twese tuba tugize urunani, tugasenyera ku mugozi umwe nk'inzuki mu muzinga. None umudereva mungize azoguma yitwararika iki? Ubwa mbere murabizi mwese, ni umutekano, ubutungane no guhagararira amategeko, kugira Umurundi wese canke umunyamahanga aba mu Burundi akora umutima uri munda. Ndakeneye yuko nobona Umurundi wese aba ingabo mu rugamba rwo gutsimbataza amahoro no kurwanya ubukene. Dukore cyane ijoro n'umutaga, ariko kandi tugavye. Dutegerezwa kubona ko ku mbibe zose z'Uburundi ata gihengeri na kimwe kihari, kandi turi kumwe twese birashoboka. Turi kumwe twese, turi kumwe twese birashoboka. Umwitwarariko wa kabiri ni ukubona Umurundi wese atunze kandi atunganiwe mu vyiwe no mu biwe. Zo kwitwararika ko iterambere rikomoka ku mwenegihugu rikongera rikamusubirako. Kubera ivyo, intwari ibereye nigiye kutubera inkoni twishimikiza. Ngiye kuba umukomanda w'abakomanda. Abo tugiye gufatanya ico gikorwa, muvyumve kare, mutegerezwa namwe kumera nkanje, namwe muba abakomanda. Uwo bizogora nawe akaba ikinebwe canke akaba impumyi itabona iyija, aze yame yibuka ko abo turongoye atari intama, bobo babona. CNDD-FDD ramba! Bene wacu, ntawokora atagira uburyo. Sinkeneye ko tubandanya twurira indege tugiye gusega ibyo dusize ngaha. Nkeneye ko twurira indege tugiye kurondera isoko. Dutangure rero tubyaze umusaruro itunga kama Imana yaduhaye, duheze tuwubyaze umusesekara. Turime dushore umwimbu, tworore dushore inyama, duhe agaciro igihugu cyacu kugira abanyamahanga bagihurumbire, twimbe ubutare kandi tubuhingure kugira dushore ibifise agaciro. Dushaka Abarundi baciye ubwenge kandi bibishirira. Nico gituma twipfuza gusohora uruvyaro rushasha. Rufise indero n'ubumenyi. Dukeneye kurema uruvyaro rushasha rufise indero n'ubumenyi, kuko nawe wogira ubumenyi utagira indero, nta na kimwe wopfa ushitseko. Dushaka Abarundi b'imico myiza kandi babona neza iyo baja. Ivyo nitwabikora, nta kibuza ko tuzokubaka ya mazu meza meza dushaka, ya mabarabara meza meza dukeneye, ya mashure meza ndetse n'amavuriro. Bavukanyi, mu kurindira iyi ngingo muhejeje gufata, hariho abo wamenga bari mu karuhuko, wamenga bibereye muri transit. Kuva ubu rero turahagurutse tugana kuri rya sango ry'igihugu giteye imbere. Abari barindiriye umuhini mushasha, nimuhumure, nta mabavu mukigize. Ivya CNDD-FDD birapanze.